llenwi'n gyflym hogiad bach. Mae'n cwrs ni ar cefnfor, rhaid i ni bellach gan i'n iach. Pryd gawn i godi'r angor, yma'r Blue Peter yn ei lle. Mae'n cwrs ni ar y cefnfor, cawn weled eto groes y de. Pryd gawn i godi'r angor. Mae gwledydd pell tu draw i'r môr, mae'n cwrs ni ar y cefnfor. Mae'r heulwen yn San Salvador. Pryd gawn i godi'r angor. Ffarwel fy nghariad hir yw'r daith, mae'n cwrs ni ar y cefnfor. Rwyf wedi gaddo priodi saith. Pryd gawn i godi'r angor. Pryd gawn i godi'r angor. Diolch yn fawr. So, mae mor surreal i fod yma mewn gig. Fi ffili credu fe. Teimlo bach yn emosiynol i weud y gwir. Ni'n mynd i ganu can o'r enw Terracotta, sy'n am Aberystwyth, hael Aberystwyth, môr Aberystwyth, cariad Aberystwyth. So, falle bod yn eitha apt bod ni'n chwarae fe fan hyn heddi. Dyma Terracotta.
Diolch yn fawr. O'n i'n mynd cofio sut oedd y gan o'n stopo. Ni wedi bod mas o practis. Mae'r gan nesaf am fynydd, achos weithiau mae mynyddau yn bethau chi'n gallu dibynnu arnyn nhw pan chi ffili dibynnu ar bethau eraill. So mae hwn am fynydd arbennig iawn ym Mhen Llŷn o'r enw Garn Fadrin. Ni yn Capo 3. Yep. Capo 3 a dyma Madrin. Cochlur llwynog sy'n gyfrwys fel cariad fy nghadno bach. Melyn liw'r eithin fel llanw trwy lygaid y bachgen bach. Glas liw'r cefnfor dim terfyn i grwydr pererin bach. Dyma dyfynydd dal yn llonydd a throi llir lonydd nhw. O, paid ag ofni'r pethau tawel, llithro'r diwrnod ti ar gorwel. Diolch yn fawr. Set bach byr sydd gyda ni heddi. So ni'n mynd i orffen nawr efo can o'r enw Cynnes. A mae yn gynnes, so cool thing. Diolch gyda llaw am ddod mas i watcha ni. Mae wastad yn meddwl y byd, ond mae fe wir yn meddwl y byd nawr. So diolch a joiwch gweddill y diwrnod.
ddyfygion. O'n i angen yr hael, ond dim fel hyn. O'n i angen yr haf, ond ddim yng nghanol gaeaf. Marw I fyw, mae'r haf o hyd, a'r breiddiau'n marw yn brif, a lle dwi fod I roi fy ffydd. Cynnes, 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 cynnes. Cynnes yw'r hael a'r groen sy'n deheu am gyffyrddiad. Ysgafnhau a Deffro'r Gwanwyn yn rhy gynnar. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Mwynhewch gweddill y diwrnod. Chydig yn fawr.